hnub xaus. Koj npe hu li cas? Koj xeem Hmoob dab tsi os? Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 16. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau muaj tus hlub puas yog? Koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Kuv kawm mos rau. Mos rau puas yog? Mos rau es thaum koj tus fev, koj tus fev sau li cas? Kuv tus fev sau Nag Yaj. Sau Nag Yaj na yom. Koj tus lej xov tooj ne? Tus lej xov tooj yog 3607787. Nws tus npawb xov tooj yog tus no na yom, yog leej twg nyiam nws los sau ntawm rau nws tau, nws tseem tsis tau muaj tus hlub, nws tseem xauj pam na. Ces li ntawd ua tsaug na. Nyob zoo hnub xaus, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv Ntxawm. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Koj muaj tsawg xyoo os? 16 xyoo rau xyoo no. Koj muaj 16 xyoo yom, es koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Kawm mos tsib xyoo no. Kawm mos tsib puas yog? Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau, tseem xauj xwb. Tus hnub xaus no tseem xauj na yom, thov koj tus fev los yog koj tus xov tooj rau hauv no. Kuv tus fev sau tias Ntxawm, kuv tus npawb yog 3861929. Nws tus npawb tus no leej twg nyiam nws ces sau ntawm nws tau na, nws tseem tsis tau muaj tus hlub tseem xauj thiab yom. Ces li ntawd ua tsaug na. Nyob zoo hnub xaus, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Kub na. Koj yog Hmoob xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Lis. Hmoob Lis yom, koj puas tau muaj hluas nkauj? Tsis tau muaj. Tsis tau, tus hnub xaus no tseem xauj na yom. Es koj puas xav tias xyoo tshiab no koj yuav nrhiav kom tau tus hlub los yog koj yuav xav yuav poj niam? Tsis tau. Tsis tau yom. Koj kawm ntawv mos dab tsi os? Mos rau xyoo no. Mos rau xyoo no puas yog? Thov koj tus fev yom. Tus fev sau Fij Kub Lis. Fij Kub Lis no ntawv Thaib yom? Puas yog? Ntawv Thaib. Ntawv Nplog. Tsis ua cas yom. Ntawd ces ua tsaug na. Nyob zoo hnub xaus, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv hu Kab Sua no. Hu Kab Sua no puas yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj na yom, koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj na yom, nws tseem xauj pam na. Es thov koj tus fev los yog koj tus lej xov tooj yom. Laiv koj, tus fev hu Kab Sua Yaj no, tus npawb xov tooj yog 7736029029. Nws tseem tsis tau muaj tus hlub na yom, yog leej twg nyiam nws los sau ntawv rau nws laib na, nws tseem xauj pam na. Nws kuj yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob uas zoo nkauj thiab ntxim nyiam tshaj plaws li na. Es ua tsaug na. Laiv mas. Npe hu cas? Hu Hlub. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Yaj. Kawm ntawv mos dab tsi os? Kawm mos xya. Koj siab ib mev cas? Ib mev 49. Puas tau muaj hluas nraug ne? Muaj. Muaj los? Puas kam nrhiav ib tug ntxiv? Laiv koj. Ces thov koj tus lej xov tooj tus fev. Tus fev sau Me Hlub lawm pom. Tus npawb tsis cwj. Cwj, cwj ces ntawd tso. Npe hu cas? Paj Nyiaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj. Muaj tsawg xyoo os? 18 xyoo os. Kawm ntawv mos dab tsi os? Mos xya xyoo no. Tau muaj hluas nraug? Puas kam ua koj tus fev tus xov tooj no? Tus fev Paj Nyiaj. 0205773684. Hnub xaus koj lub npe hu cas? Hu Es na. Muaj tsawg xyoo os? Muaj 17. Kawm ntawv mos dab tsi os? Kawm mos xya. Tau muaj hluas nkauj? Muaj mas. Koj siab ib mev cas? Siab ib mev 52. Thov koj tus npawb xov tooj tus fev. Tus npawb kuv tsis nco qab. Tus fev laib. Tus fev sau tias Ab Xyooj no. Ntawd ua tsaug. Xam phaj koj puas laib? Koj lub npe hu cas? Hu tias Npus no. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj os. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv zos no. Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 16. Tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Thov koj tus fev tus xov tooj puas laib? Tus fev tias Moj Hmoob Haj Khab, tus npawb yog 76943475. Koj siab ib mev li cas? Ib mev 70. Hello hluas nraug, koj puas laib? Laib kawg. Koj lub npe hu cas? Tsis Nuj. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Thoj. Muaj tsawg xyoo os? 27 xyoo os. Puas tau muaj hluas nkauj? Muaj lawm. Muaj poj niam? Koj muaj poj niam muaj hluas nkauj? Puas kam ua ib tug ntxiv? Tsis laib lawm pob. Puas kam muab koj tus fev los tus xov tooj no? Facebook laib koj. Facebook yog sau hais tias Tsim Nuj. Li ua tsaug. Laib koj. Xom Di os. Muaj tsawg xyoo os? 25 os. Tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Puas kam muab koj tus fev? Laib koj mas. Npe sau phas xas Askiv tias Xom Di Li. Neb tuaj ua si no puas lom zem? Lom zem heev na. Hnub no yog xiab tsi? Hnub no yog xiab ib os, lom zem heev os. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob ntawm tsib rau no. Es ua tsaug. Npe hu cas? Pab Xais. Xeem Hmoob tsi? Hmoob Lauj. Muaj tsawg xyoo? 16 xyoo. Kawm ntawv mos tsi? Mos rau. Tau muaj hluas nraug? Nyob zoo os. Tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. No koj tuaj tsi no? Tuaj ncig saib Hmoob pov pob. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Muaj tsawg xyoo os? Muaj 20 xyoo os. Puas xav tias yuav nrhiav txiv xyoo no? Nrhiav kawg kiag tsis tau li as. Ces puas kam muab koj tus fev los tus npawb xov tooj no wb coj mus nrhiav txiv koj? Tus fev laib kawg mas, tus fev sau ntsa iab yaj. Npawb xov tooj ces 020 2920 4702. Koj siab 1 mev cas? 1 mev 55 os. Ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo hab. Nyob zoo os. Npe hu cas? Tsis paub. Koj yog xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Thoj. Koj npe hu cas? Hu Siab. Siab. Koj nyob zos twg tuaj? Nyob tsib rau. Koj siab 1 mev cas? Tau 1 mev 60 os. Koj tau muaj hluas nkauj? Tsis tau. Puas kam hle koj ntaub npog qhov ntswg? Tsis laib. Ua cas tsis laib? Tsis kam. Hle kiag ib muag lawm saib mas laib. Tsis laib. Tsis yog, tsis laib. Hle. Tsis hle. Koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj tus Facebook hauv no mas laib? Tsis laib. Cov nplaum los. Qhia kam kiag. Npawb xov tooj laib kawg. Npawb xov tooj yog 93214219. Ok. Puas kam ib chim coj tus hluas nkauj tuaj tham koj? Laib kawg. Koj tau paj xov mas yim. Tsis tau, tseem xov. Ces ib chim tom los qhau kev. Ntawd ua tsaug. Koj lub npe hu cas? Hu Nkauj Kiab. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Vias. Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 14 xyoo. Koj puas kawm ntawv? Kuv tsis kawm los. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Puas kam muab koj tus fev los yog tus npawb xov tooj? Tsis laib. Tsis laib los? Koj siab 1 mev cas? 1 mev 30. Nyob zoo, koj lub npe hu cas? Kuv hu Kab Suag. Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Xyooj. Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 19 xyoo. Koj siab 1 mev li cas? Siab 1 mev 54. Koj puas kawm ntawv? Tsis kawm. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Puas kam qhia koj tus fev rau wb os? Laib mas, tus fev yog Kab Zuag Xyooj. Koj tuaj noj peb caug no tsawg lwm lawm? Nyuam qhuav tuaj hnub no. Ces ua tsaug. Koj lub npe hu cas? Hu Yim Meej. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Koj muaj tsawg xyoo os? Muaj 18 xyoo. Kawm ntawv mos tsi os? Mos 7 xwb no. Koj siab 1 mev cas? 1 mev 60. Es puas kam muab koj tus fev los yog tus xov tooj no? Koj tus fev yog cas? Tus fev tau tias YD Love. Koj tus lej xov tooj? 020925997. Ua tsaug. Zoo hluas nkauj. Nyob zoo os. Koj nyob hauv twg tuaj? Nyob hauv siab los tus qig tau? Tus ib siab. Tus siab yog loj siab ntshua qig tau tsawv os, tham phoob. Dub tawv thiab, muab qhov ci ci os. Koj puas kam ua koj tus fev? Sau Paj Dawb Thoj, siv phas xas Askiv. Koj nyiam Hmoob Nplog Hmoob Meskas? Hmoob Nplog. Koj siab ib mev cas? 1 mev 53 os. Ntawd yog ua tsaug. Koj lub npe hu li cas? Hu Duab Hli no. Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Yaj. Yaj. Koj puas tau muaj nraug? Tsis tau. Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 20. 20 xyoo ntawd. Koj puas kawm ntawv? Kawm kawg. Kawm mos dab tsi os? Mos xya. Mos xya yog. Thov koj tus fev puas laib? Laib kawg mas. Koj tus fev yog li cas? Sau Duab Hli Yaj no. Koj tus xov tooj? Tsis nco qab. Tsis nco qab tsuas cas. Li ntawd ua tsaug. Koj lub npe hu li cas? Hu Nas Lis. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Tsab. Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 15 xyoo. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Kawm ntawv mos dab tsi os? Kawm mos tsib os. Thov koj tus lej xov tooj thiab koj tus fev puas laib? Lej xov tooj tsis cwj, fev hu Nas Lis, sau Nas Lis. Nyob zoo noob xaum, koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu Ntxawm. Ntxawm xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Xeem Hmoob Lauj yom, koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 21 xyoo os. Koj puas kawm ntawv lawm? Kuv kawm tag mos xya lawm. Kawm tag mos xya puas yog? Es thov koj tus fev thiab tus lej xov tooj os. Kuv tus fev yog Nkauj Yawm Loj, phas xas Askiv ho tus xov tooj yog 02022538145. Es koj puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau, tseem xoj, tseem xoj mas yom, tsis tau muaj tus hlub. Yog nej leej twg nyiam nws los na, nws tseem tsis tau muaj tus hlub na yom. Ces ua tsaug na.